Ej, djevojke, kude idete? Stojite p***čke, što mi tu radimo? Twilight je rekla da moramo da nađemo neke elemente, a moramo da potražimo u šupi Fluttershy. Zar Fluttershy nije ništa govorila za posjećivanje njena šupe? Jo, Fluttershy, hoćeš da poigraš sa nama flašicu? O, drugari, ne zadirkujte me, ja sam stidljiva. Ne ulazite u moju šupu. Nešto je dosadno, možda da se zabavimo sa Fluttershy. Ajde! Drži, glupa jebenka. Dobrodošla u Ponjeviju, pić. Jeste li se luđu, drugari? Ne ulazite u moju šupu. I kraljica bala postaje Fluttershy. Bože moj, kad sam pobedila se napokon sviđam sebi. Sad će biti jedno crveno. Gledajte, Fluttershy je mokra. Ti si mupa menstruozna pedrka. Nemojte da se smijete! Nemojte da se smijete! Ne ulazite u moju šupu! Ne ulazite u moju šupu! Izgleda da je rekla da smo uvijek dobrodošli u njenu šupu. O, Bože moj! Koliko je tu porna! Lepo. O, Fluttershy ima tu neke čudne slike. A šta si očekivala od tih jebenke koja svo vreme provodi u šumi sa životinjama? Da, kakva je čudna. O, Bože, gledajte što uradila sam drpi. Pretvorila je u maskicu za toster. Šta sam vam govorila na posjećavanje moje šupe? Sve, nama je pis. Počnite, momci! Pesmo ću vam ispravati. Nešto pokazati. Namesti se udobno. Skloni prutisak, odbaci se, smiri se. Dok sam tvoj mozak. Da, ukusni mozak. Mozak. Da, ukusni mozak. Da, ukusni mozak. U redu. Šta se tu dešava? To nije to o čemu ste pomislili. Što se u posljednje vreme tu dešava neko ludilo? Moj tata me tera da sebi napijem stakla u dupe. Da, dobro, srećom na tebi sa time.